Aha dope dipaima ho? Laho sian jabu on. Magigi ahu mangida ho. Haroananku pe nga bosan mamereng ho, sai boto ho. Sai lalap dope bertahan ho di jabu on. Anak ni inang pe magigi mangida ahu. Disungkun ho dope ahu. Ndang boi dibereng ho songon dia pamerengna tu ho setiap hari? Daong nian, Inang. Ai dilirik-lirik do ro ahu. Ala bagak do naeng ahu makana dilirik-lirik anakmu. Patam ma bagak ho. Hera horbo. Na so berak sabulan do bohim. Boha, Inang? Hape sude jolma mandokkon bohingku hera pinahan do. Holan inang do mandok hera horbo. Asing ate, beda-beda pendapat do hape angka jolma on. Ai na so diantusi ho do hata. Sebenarna hurang do nian, Inang. Ndang huboto ala ni aha i, alana ala bagak i do naeng ahu. Makana songon i naeng, sai na rohangku do, sai sungkun-sungkun do ahu. Boha do menurut ni inang i? Ia, Amang. Songon na bagak nada ni inang i nangkaning. Ia, Amang. Suba tabaen gabe lagu i, Inang. Ia, Amang. Ia, Amang. Ia, Amang. Aduh, tahe, lam marsak do mamereng on. Songon dia do naeng carana palaohon on sian jabungkon naeng? Ia, Amang, ia, Amang. Sian nada aha nangkaning iboan inang i? Re di manang na sol? Allang mate i, dung gila do roha.